path ku yïth aguac kɔc ëbɛ̈n. Awun arɛɛc kɔc ë video bï ŋɛk nyïïn ë la woi pande. Raan ca dhum ë gölic, akuɔi mandiën ë guac ë nhiɔl ku cin. Ca tïŋ wë bɛ̈n Bor, path ku yïn dham nhiar athɔɔc aguac juɔr gɔk. Raan ca tuk ye nhiɔl göl. Deŋ dït cï ca jat abï piny cuɔl, ka ca yaŋ ma Bor wëi nyic luɛɛl. Ma kööt dït ku cau kek aa guac kɔc, acie kë ber cï rec kënë ya lɔ ku cony. Awun arɛɛc kɔc ë video bï ŋɛk nyïïn ë la woi pande. Raan ca dhum ë gölic, akuɔi mandiën ë guac ë nhiɔl ku cin. Ca tïŋ wë bɛ̈n Bor, path ku yïn dham nhiar athɔɔc aguac juɔr gɔk. Raan ca tuk ye nhiɔl göl. Deŋ dït cï ca jat abï piny cuɔl, ka ca yaŋ ma Bor wëi nyic luɛɛl. Ma kööt dït ku cau kek aa guac kɔc, acie kë ber cï rec kënë ya lɔ ku cony. Awun arɛɛc kɔc ë video bï ŋɛk nyïïn ë la woi pande. Raan ca dhum ë gölic, akuɔi mandiën ë guac ë nhiɔl ku cin. Ca tïŋ wë bɛ̈n Bor, path ku yïn dham nhiar athɔɔc aguac juɔr gɔk. Raan ca tuk ye nhiɔl göl. Deŋ dït cï ca jat abï piny cuɔl, ka ca yaŋ ma Bor wëi nyic luɛɛl. Ma kööt dït ku cau kek aa guac kɔc, acie kë ber cï rec kënë ya lɔ ku cony. Thank you. Thank you. Bɛ̈nydït. Ɛn ë kuɔny athɔɔc cï ke thou. Ɛn ë thɔn athɔɔc cï guaŋ thou. Ɛn ë yɔr kuɔny aŋ lec baai. Ɛn ë cɔl Dhil Nyakɔl. Wɛ̈t acä lol ë Mabɔ̈r. Ɛn ë cɔl Acie Pel Kuɔr Këc. Ë kënë an pïïr. An Dhil Nyakɔl ŋɔ̈k. Ama cï wun daakë. Cïn cï tol. Raan tueŋ. Ɛn cɔl Col Nik, ɛn wɛ̈t acä ɛn cɔl Ayom Lɔ. Col Manyɔk Jaŋ Lual. Col Manyɔk Jaŋ Lual ka. Col Manik. Col Manik. Kënë ka Jaŋ Walɔth kënë. Ka Jaŋ Walɔth kënë. Aroma Apak kënë. Makɔn bä. Nyunda wundak. Bu Makɔn ja pïïr cï ka lë kɔɔr. An ka ɣɔc Manyaŋ. An ka ma jadid. An ka ɣɔc Yom Apuɔr. An ma nyuny wun kuɔɔr ɛn. Wun tuiir. Ka gol dot kën. Ka gol ayɛn jak. Gol ayɛn jak ka. Jaŋ Gäräŋ kuëth kën. Cɔl Majaka. Cɔl Majaka. Ajaŋ Gäräŋ kuëth. Mani wa ya. Akɔl Jɔŋ ku yɔk rou kënë. Kɔl Jɔŋ ku nyaŋ. Acɔl Jɔŋ Mac. Raan wäär yen kɔc wok kënë. Kënë Biöör Jöŋ Mayen kënë. Biöör Malual Aciëk. Acɔl Biöör Jöŋ Mayen. Biöör, Biöör, Biöör kap. Kë Magal. Ka mor cak. Kë Magal kënë. Ai, cɔl Maria Don. Cɔl Maria Don kur ka. Jɔl Ŋuŋ Thoŋ Bor Awuɔ. Ee jɔl Gup Bï Ŋuak. Jɔl Gup Bï Ŋuak. An Ŋuŋ Thoŋ Bor Awuɔ. Amen. Riar kë, riar pan col Majak. Riar pan col Majak. Morku. An ke Marin. Ë cɔl Marin. Marin. Ka Winy, Winy. Winy kë. Ke Winy. Ke Winy. Jaŋ Otiɔm Kueth. Jaŋ Otiɔm Kueth. Ke Winy, ke Winy, ke jar wei. An ke Deŋ Dɛɛr. Ke Deŋ Nyandï rɔt yɛɛr yïn. Maŋɔr. Ë Mariir ya. Maŋɔr. Ë Mariir ya. Ë Mariir ya. Anyiëë dït. Anyiëë Deŋ. Anyiëë Deŋ ba yur arëët kënë wäär, ye ba wok. Ba geer arëët jat abï. Ba geer arëët cɔl Majaka. Ba geer arëët. Raan 21 acï nɔ̈k. Ba ŋoot bï Mabal. An ka Adɔŋ Kec. Adɔŋ Kec kënë. Maciëk. Jaŋ Akuëi kënë. Mathiith. Maputh kë. An ka cɔl Agut Madiŋ. An ka cɔl Kuna Wuloi Däŋ. Aywa. Kuna Wuloi kë. An mɛn Mathiaŋ. Mɛn Mathiaŋ. Mabal yï ba bɛ̈n. Kënë. Acɔl Akuëi, Akuën Gäräŋ Alith. Cɔl Akuëi Majak. Kënë ë Böör, Böör Malany Böör. Acɔl Madhɔl Kɔ̈u. Madhɔl Kɔ̈u. Cɔl Adhɔl Kɔ̈u. Kac thou. Murkë. Wun Malany Böör kɔc jɔŋ cök. Amari. Cäŋ awa. Dhukur bï ayaŋ. Dhukur bï ayaŋ bɔ̈. Cɔl Yɔl Makur. Cɔl Yɔl Makur. Nyil Maŋar Akec. Raan acɔl Rin ke miöörke. Raan acɔl Majuc. Junya. Junya Jeng Kuac. Acɔl Manyil Kec. Amur ke ke. Kënë ma nyar kënë. Kënë ma nyar, nyar jɔl ben. An jam ni nya. An cɔl Kilei. Mɔr jɛr cɔl Makër Jiɛŋ. Cɔl Mɔr Jiɛŋ, ran Jiɛŋ. Ba tiam. Wën cï ba tiam. Ba danu piny. Macäŋ cï tol kë cï bɛ̈n. Macäŋ jɔl a Macäŋ. Macäŋ kënë kɔc jɔ jar ror. Jip. Ë Jip. Agɔŋ Lok tu. Acɔl Jip Agɔŋ Lok, namba Agɔŋ Lok. Namba 2. Macäŋ Awan kënë, Macäŋ Awan Kon. Kon Deŋ Gɔ̈k. Maguŋ ke. Ke wën dït cɔl Akɔn Nyiëël. Akɔn Nyiëël ke. Ken. Dhïŋ muɔr ke diäk. Cɔl Kuɔm Piny. An ke Jɔŋ Mayɔm Jɔk. Jɔŋ Kuny Mayɔm Jɔk. Jɔŋ Kuny Mayɔm Jɔk. Aywa. An ke Gäräŋ Lunh Madut. An cɔl raan. An guac ka ye wuɔt tïc tïc. Aliu pen. Aliu pen, arthi aliu pen ake. An ke Duŋ Maŋar Akec. An ke mat. Duŋ Maŋar Akec. An guac Malɔ̈k wäär wun dït. An ke Mai Bai. An guɔ cï riɛm. An riɛm jɔ atɔ̈ gu. Atɔ̈ Makuën jɔ guɔ̈p. Abu jal looi, abu jal wën nɔm thun ka yaŋ. Ya yaŋ bɛ̈i Juba. Ɔm bɛ̈i yaŋ. Wek abɛ mɔ̈u. An ke raan cɔl Mabor Madït. Wën cɔl Madɛɛu. Wën cɔl Makalip. Nɔm nyuur ye ŋuan. Yɔ tök ë piac thou arë nïn. An mɔc ë thiin. An cɔl Parac Kon Makuën Kuɔl. An ke raan cɔl Ayun Akon Jur. An ke raan Ayun Majëdït. Yen ke Majëdït kënë. Ba dholic. Thun cï ke dhïth aköölë. A thun cï raan kɔ̈r ke. Bï nhial jal agur. Bï nhial jal agur ke Majur. Arakat, arakat fi shirkat. Jana gol. Jana gol ba. Kënë ke Jɔn Akɔl kënë. Ke Ŋɔŋ Akɔl Ŋɔŋ. Ai cɔl Jɔn dït. Ɔ, yen we cak muɔ̈th. An ke akɔ̈l thuŋ arëët athar yak tïŋ. Anɔŋ raan kɔc yuir arëët akɔc ke. Ke yen ke kënë. Nɔŋ thar arëët. Tiŋ dït ba bɛn lueel, le piɔ̈u miɛt rɛc ba thuic ba mat ë köölë. Man, we kɔc aɣeer. Ye lueel cï piɔ̈u miɛt rɛc cï wa mat ku we cï mat ya. Cɔk rɔn duɔ̈n. Macam kë. Macam cï kɔc dɔc thöŋ të nɔŋ där. Macam kë man, ayaŋ Mabor kën ke wun dït kɔn ayaŋ muk, ku jɔl bɛ thɔn ayaŋ wa. Man, meth ë dhil ë cök amuk ayaŋ ëmën. Ɣɛn kɔc tɔ̈ bär awec akek muɔ̈th. Mɔ̈r cän cɔl Aɣam Jök, cɔl Mɔ̈r Acueek. Piɛnhde, ee këdun tɔ̈ yïn ë ye nyaai, yïn ba yen mat. Ka cït akë, ee dɛ̈t yak lɔ̈ŋ, bï Nhialic wɔ muk, ku buk wɔ muk, ku buk wɔ cït akë, buk ya looi dhaman thok ëbɛ̈n. Cï bä akɔ̈l abï we nɔ̈k. Komando jɔ bɛ̈n. Welcome. Ke komando kë cï jɔ bɛ̈n. Ke dibak cï jɔ bɛ̈n pan Muɔnyjäŋ, ku pan Junub. Ee kɔc rac piɔ̈ɔ̈th kööl ayäŋ abï raan nɔm mɛnhde bï piɔ̈u jɔ riäk arëët. Ŋɛk thɔn, ŋɛk thɔn de piɔ̈u. Ŋɛk thɔn de thɔn ku yïn en, ka jur piny abï ya liɛt. Kënë ka ca diaŋ nïm. Acie thar tuŋ tök, ke thar tuŋ kedhie. Jɔt ɣɔn kedhie. Manë ke komando kënë, ke raan cɔl Majur Agur Yar, Majur Ayun Akuei. Pan bä thiith. Yen ka muk ayäŋ ëmën. Na lɔŋ diɛn tɔ̈ thïn. Ya kuma, an defend. Minister of Defense. Ewa. Minister of Defense nhial cök. Ŋö kënë. Ya kuma cï ke defend. Ya, ya. Ni de baya. Ŋö ka la ben kar kënë. Ka la bai kënë. Ŋö ma kɔn kënë. President. Wen ka lam dït Mathiaŋ kënë en ka jël tɔ̈ ke ye. Ka jël tɔ̈ ke ye. Mathiaŋ ë köl piny aŋadï, köl piny anyiɛɛr. Aca tiɛŋ ku ric, na bï lony ka thɛɛr, na bï lei ka thɛɛr, abï köör ka thɛɛr, cïn kë cï thɛɛr. Man abä jal dan. Alan ye pol Mathiaŋ aya nyaar ŋa nyaar ŋa cï ŋa ye thek ë töŋ ri, kë ri köör yï kuac yï nyaŋ. Ayek ban bï. Wek Juba, ma kɔn aca ŋiɛn wäär. Ayen ka yen nyaŋ du thok wäär kë cï ber wei. Man kënë en ke lë buk lueel. En ke president ma kɔn kën. Këdï. Jal. Vice President. Chief of General Staff. Yen ke naib wazir kënë, yen ke Kur Manyɔk. Yen naib wazir Makurdit. Yïn ë piŋ dït yic. Yen ke Kurdit kënë. Ye kɔc woi piny käm, ye kɔc woi mandarat. Ë daai köth. Ku akën kan riöök. Na nɛŋ raan naŋ den ye lueel, ka bï jäl ala lueel bara. Ku ayäŋdɛn yï ruk ya yäŋ miäkduur, ku ye raan kën deet yic, kë kueen ayäŋ miäkduur, yöŋ ye looi. Kɔc acï ke tɔ̈u, man yen, yen ke wɛ̈t tɔ̈ kënë. Man yïn raan Makur piŋ nɔŋ kɔc ye luɔp, ke cï riɛɛr pan Bor ke ye nyaai. Man, wazir dibaka. Raan cï guai cut ye Maŋɔ̈r. Ë cut ye Maŋɔ̈r cï raan päl. Cï raan päl. Kënë ka ye woi nyïïm adï Makurdit. Acï ŋic tiam en pan Bor en. Ŋö wazir difa. Chief of General Staff. Ëë, ke le ŋaŋër. Kënë yen ke gɛm ayäŋ wäär. Ŋö thïn ayäŋ Majur Ayuɛn. Kën ŋaŋ luɛth ŋö du pinyden. Yen ke gadhi ayäŋ kënë. Lunh aŋɔ̈r, lunh akoot, lunh riar. Yen ke lunh gɔ̈ɔ̈r. Këde bï jäl luel, jäl luel lunh gɔ̈ɔ̈r, kɔc biɛr thok. Abï thiëc wɛ̈ɛ̈r ke dhian ke an ke Maŋɔ̈rden. Awäär cï riɛɛr bɛ nɔm bɛ jär piny tɔŋ aguɔ jai yen nhial. Kënë. Kënë na mer kënë. Yen ya yaŋ Mabor. Nga yaŋ Mabor. Raan cä yaŋ dɔm man akɔr ba yaŋ pec Majur Ayuɛn cïn nhial luɛth. Makɔrɔ. Akɔr pec bɛ ke cïn yï Makɔrɔ. Ayï bï jäl adɔl kɔ̈u ku jɔk kanda yaŋ Mabor abï jäŋ ŋin. Wala bï röt kan athiet, ba yaŋ Mabor jɔ tïŋ, abï jɔ tïŋ. Gël na mer ŋa yaŋ Mabor, ŋa yaŋ Ayun Majuny Kuac. Pan ba thiith. Raan cï baai nɔm kɔ̈ɔ̈c. Gël aŋa min dom bɛ̈n. Gël aŋa min dom, ŋa bï rɔŋ Jɔŋ Akuei. Raan ye kɔc jɔ jam ka, ye ŋa bï jɔ rɔŋ Jɔŋ Akuei. Yen ke ɣöni. Ŋö Jɔŋ Rɔr. Jɔŋ Akuei Jɔŋ. Jɔŋ Akuei Jɔŋ Cau. Pan ba thiith. Raan ë yen ke kënë, yen ka wën nïm dan. Wun abï jɔ rɔŋ Jɔŋ Akuei. Ë jɔ thiër piny ke laŋ amindo. Yen ke raan jäl cuat akërë bɛ̈n kënë, raan bɛ̈n jɔ gun piny akërë ya. Ka yï wɔ kɔc yïr ke thɔ̈ɔ̈r, ayuk ke jäl yiën en atai. Ke dɔm ka. Raan ë jam kënë. Ë ca wara kat ke bɔ̈, cï man cï wei ŋën. Ke ka ya rakat ke ka ke. Ya rakat ke nɔŋ yï nur dau. Kënë, ë nur kënë. Ye tuŋ ke. Wala mëka, wala mëka kɔ̈u. Ba woi kɔc cï käm. Ku nur ë nyin. Ë kɔc a woi cï käm. Kɔr ba yɔŋ kɔc Makɔrɔ, kɔr Makɔrɔ yen a yaŋ. Ke wɔ, ke ba woi cï käm. Man Makɔrɔ. Kënë. Aba jɔŋ ŋic yöŋ bï, yöŋ ba jɔl woi, woi baai. Baai kɔc dhal rëër den. Ara kat fi cïr kat. Cam ë. Yen alɔŋ wäär ke ya dï ya. Lëm de tɔ̈. Yen ke wäär ke ya dï ya. Ku ber yen de në kɔc Juba ke ya dï ya. Ara kat fi cïr kat. Ŋɛ̈t cï kɔc Juba, ŋɛ̈t cï ke cal thïn. Cam ara kat fi cïr kat. Jima ja, jima bo. Jima kat. Ake raan thiëëc jɔl ma yï raan kuëër. An ke jɔk alëŋ nyaŋ ŋin. Jɔ kuëë ma cɔt. An lɔŋ tuŋ, tuŋ diɛ cie nyuɛɛth. Tuŋ diɛ kï gal aŋa dum. Yen ke kën. Kë cɔl liu rin ke kënë. Ë cï wuɔ̈c. Ë cï wuɔ̈c ka yäŋ ke yï ka yen ŋäp. Ku acie piɔ̈u ka ke ca yäŋ cï than cï yen kɔc kɔ̈k. Ënë jal mɛn ë kït kï deri. Ëka tit ala. Luel an cam an la tit en. Acuc nyuɔ̈th thar en në wac. Atit en. Jima alith kënë. Ke luth malɔu kënë. Jima alith madhor. Ka ɣɔc Madiŋ. Ku yen ka ɣɔc Madiŋ. Ku yen ka ya kuëi. Kuën alith madhor. Kuën alith madhor. Yïn raan kënë dac den. Luel, wek kɔc kuɔ luel kɔc pil, yïn rin ka kuëi kɔn yɔ yï käc, ku rin ka kuëi ake dhil ye. Cak rin Jima cak ke jël kuëi kɔ̈u. Ku jat aya pïïr ke Jima de. Ku yï cɔl akuëi, ku yï cɔl akuëi Jima. Ë ka rin ke cɔl ɣɔc Madiŋ. Yen ater ayäŋ ënë. Yen ke röt thiin yakë. Go ya yak ku yen ë Jima. Ku cau. Ku cau. Ku jɔŋ akuëi. Ku col manik. Jɔn akɔl. Akɔr bï ku looi. Nɔŋ yïn nhial ënë ka juk ë jakil. Ayuk ë jakil ku akɔr ayäŋ kɔr. Mane ke lëk wek. Wek kɔc kuɔ. Mane tuk piɔ̈ɔ̈th tuk wek kɔc tɔ̈ Amerika. Röt thiin atɔ̈. Röt thiin atɔ̈. Ke col aya luɛth kën. Yen ke col agut ma jël muk tim dak kën. Ke ka kɔr bï ku looi ala nhial kɔc ke ku ayuk ë jät duut. Lakin abï tuɔl. Cï ke cïn ke pol alë. Aman ee yen kën. Riaŋ wadï. Riaŋ anyiër deŋi. Riaŋ anyiër ya. Ee yen ke kën. Tit ayäŋ ya dɔ̈ rɛn kë piɔ̈u yem yem. Kë ba looi ke, ee kë kor ya ba tääu. Ɛn ë cɔl dhil Nyakɔɔt, Nyakɔɔt ŋɔ̈k. Ku mïth tɔ̈ aliec, ya daai piɛth. Gurum dhiac cïn tɔŋ wën, wën ë guum rɛɛr, rɛɛr, ara yu jal wek rɛ̈t tueŋ abï ŋuɛ̈n miäk. Alu tuɔl miäk, ɣɔn dhiau mit piɔ̈ɔ̈th. Tak ya. Wɔ mat ënë, wɔ mat ënë wɔdhia. Raan tök, raan tök, raan tök, raan jaja. Raan tök wɛ̈t kï yen, ënë kuny yen. Yäŋ ya. Na wɛ̈t cï yäŋ cï bï yɛn ŋa? Ke jɔl tök ë thukul. Kënë cï lɔ akɔ̈u. Wɔ mat wɔdhia. Raan manyde. Kan kua juk ya budi. Aben, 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 aben. Aben ba yï raan. Awun nyanda. Awun nyanda wɔ mat wɔdhia. Wën, Keny ma nyana, Keny ma ŋa. Acɔl yu cɔl Thɔn Aluel. Thɔn Aluel akei. Keny ma ŋa. Keny ma ŋa. Bathuyi. Awun nyanda. Ayen, rin panda, an cɔl Maluac. An cɔl Awai Dial. Rin panda an cɔl Thɔn Leŋ Aliɛr. Aŋa kueny. We baai, we kɔc bï lɔ piɔ̈ɔ̈th. Yan kɔc tënë, awun nyan Amirkin. Ka yan kɔc ënë, ɣɔn ben abɛ̈ny röthii ke Baidït. Man thiɔ̈kë, paan Baidït ë riɛɛr ë run. Ku ba jäl lɔ we kɔc Bor. Akɔr bï we piööc määth, na bï we piööc määth, akur ba tɔŋ puɔ̈l. Acu we a piööc määth, we bɛ̈n nhial, we ciɛ̈t mandan ke ke lëk wek wɔ kɔc Baidït. Macakël acu thiëëk. Wɔ bï ya yïr kɔɔr. Wok we cak lec we kɔn la piŋ. Raan ë. Ai cɔl, ai cɔl Panan. Cɔl Bök Adɔŋ. Ai cɔl Bök Adɔŋ. Adɔŋ ajuɛɛr raan ka cie liu, ai biɔ̈k, ai jɔ biɔ̈k acie kueen. Ai cɔl Bök Adɔŋ. Ŋë thɔn kɔc jöŋ akuëi kënë. Thɔn yï ba jɔ bɛ ruɔ̈n nɔm ka kɔr bɛ Panan, Panan akɔr pɛ̈i bɛ atɛ̈ny ma jak cin. Akɔr pɛ̈i bɛ acïn kur kueer cin. Ku riŋ röör wei. Amɛn abï këden bï lueel abï jäl lueel yen. Aye, we kɔɔr bï daai, we kɔɔr bï piŋ. An ke thɔn wut ke jam dɛn. Thɔn kɔc jöŋ akuëi ke kënë. Ë ma jur agur yär kac ɣaat. Wäär an acï kɔn nök. Pandɛn cɔl Bathuith, or pandɛn cɔl Baidït. Ayen kɔn kueŋ. Ku jɔl nyuc. An cï kueŋ aya. Awäär ka ca jap yɛn Majur Agut Yar. Jɔl tɔ̈ ke yɛn kɔc juëc kɔ̈k cï röt jɔt ë cök ayak ŋïm yadë. Yen an cie ket kɔc gup. Diɛɛr ayak ca ayak piŋ. An gut köŋ ë jam. Ku na mar köŋ ë juŋ yak baai abï rɔt lueel. Man acïn këdït yen bä lueel an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Jäl da luɛl tɔ̈u dhiëndä. Yum nyɔ. An nyar Makɔc. Mɔk a loi nyar. An cï jam ka juëc. An bä wur bä rɔt thiëëp caath bä ke bä ŋën. Madam jäl dhuk, an jäl dhuk gɔ̈k bä jäl lueel. Ka ca ŋën abä ke jäl lueel. Lɔl dït ku Makɔc. But jot. Tuŋ dɔr anyar. Yɔm dït agɔr aguɔŋ. Abut riɔ̈c yɔ̈ɔ̈k amɛn raan cïn ŋö. Ye panan kënë. Kata Majaŋ Koŋ. Nyar Makec. Cɔl Kamthul. Ba jɔl cɔl wɛl ka kë. Ë panan ë bɛ̈n. Wek cak panan bɛ̈n nɔm jaŋ ŋaany këden tɔ̈ nɔm. Wek cak muɔ̈th wek baai. An ke panan Pathuyith. Jɔl a thɔn nyɔɔk ke kënë en ke raan kat ba bɛ thɔn en. Diɛɛr yï Pathuyith ke ker, ayï ke luɔi. Wɔ cie dït ker abac, ku kën ku luɔi. So man, diɛɛr kuɔ a cath kënë kë yuk looi. Kë ba lueel kë. Ya röth thii ku abac ka yaŋ, ku bï wɛi piny mathiaŋda baai dït. Payamda ka kën kɔn muɔny ë tɔn, ɣɔn mu maleken ke yï nana nyaŋ kua gɔɔk kua kuei arɛm ku maŋuaŋ ë juk. Cie kë ber jäl aya döny thɛɛrda, baai kuany ë guɔ lath ë riɛɛr maleŋ ë malɔu, ba guɔ̈t ë ciɛɛric ku guai malual ë lɔ rou. Ŋökiɛn wɔ nyar cï yɔl tɛɛm bï kɔc riɔ̈ɔ̈c ku guɔ̈r piny mathiaŋ. Bï rem alëu bɛ̈n kënë yï nhial ku maluɛth, ku anyaŋ ë naai ku kon atem. Ku todɛn a jiëth marir kuɔn ke mathiaŋ, wek ka ca bɛ tak, wek ka ba lueel yen ë ŋɛk anɔŋ luɔide. Pathuyith aguac kɔc ëbɛ̈n, awunda aɣɛɛc kɔc ë bidioi, bï ŋɛk nyïïr ë la woi pande. Raan ca dhum ë gölic, akuɔi man yen ë guac ë nhiɔl ku cin. Ca tïŋ wek pan Bor, Pathuyith dhan nhiar athɔɔc aguac juɔ̈r gɔ̈k, raan ca tuk ë nhiɔl göl. Deŋ dït cï ca jɔt abï piny cuɔl, ka ca yaŋ ma Bor wëi nyic bï ɣɛɛr, ma gööt dït ku cau ke ka guac kɔc, acie kë bɛ̈n cï ric kënë ya lɔ ku cony. Awunda aɣɛɛc kɔc ë bidioi, bï ŋɛk nyïïr de la woi pande, raan ca dhum ë gölic, akuɔi man yen ë guac ë nhiɔl ku cin. Ca tïŋ wek pan Bor, Pathuyith dhan nhiar athɔɔc aguac juɔ̈r gɔ̈k, raan ca tuk ë nhiɔl göl. Deŋ dït cï ca jɔt abï piny cuɔl, ka ca yaŋ ma Bor wëi nyic bï ɣɛɛr, ma kööt dït ku cau ke ka guac kɔc, acie kë bɛ̈n cï ric kënë ya lɔ ku cony. Amanë we baai. Athɔ̈ɔ̈c nɔm ë dhetem ë coronavirus. Coronavirus. So atɔ̈ manë ke dït wäär cïn baai dït cïn enɔm mar. Ku ë diënë, abï bɛ̈n ke nïn ka ba yöön ke nïn ka, aman yen athööc nɔm ë dhetem ë coronavirus. Coronavirus. So yen an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, yen ke më döŋ ë thii kuak kënë. Yen ka jiath agut ayam ke kënë. Yen ke many dït Jɔŋlei. Kë piɛth dïk tɔ̈ röt thii ke dhia, yen ke ye looi. Jɔl ama yen aɣɔc kueec ke kënë. Yen ke bɛ̈ny ë röt thii, ë kɔc lony, ë ŋa bï nɔm aŋɛ ë londe kënë. Ye looi ɔkɔ̈u, yen ke thar beth Romla, yen ke ye looi. Aman yen kek aa kɔc kuɔ kä. Bɛ̈ny wur ke kënë. Dït cɔl Agudiŋ, awɔ Madhor. Yen ke bɛ̈ny wur bɛ̈n, ye nyak ka ye raan thii bɛ̈n, këriëëc bɛ̈n ë muk thuɔl ë yade. So yen ke Pathuyith kënë, yen ka ɣɛɛc Bor ke kënë. So, Marian Nyɔk. Okay. Ambe bɛ̈ny abä welcome. Bɛ̈ny abä welcome. Ma yen awai kueer bɛ̈n. Awɔ Agudiŋ bɛ̈n. Mariar Atuŋ ya bɛ̈n. Ŋuɔ̈n nyin, Macɔt bɛ̈n. Kur Mamer bɛ̈n. Ku abï bɛ̈nyda abï jäl thany thar alë. Bɛ̈nyda Agudiak. Ke kɔ̈kë, atɔ̈ namba jic ya. Ke kɔc bï jam. Ɛn ënë koc Pathuyith. Wän cï Pathuyith acä bɛ bɛ̈i baai wäär. Ba baai ba bɛ welcome. Mani luɔi adac gɔl. Mani raan ye cäkic, ye wut cäkic, ke luɔi yen a luɔi lɛ̈u. Wek kɔc tɔ̈ Amerika, wɔ cï nyan cɔl Yär Kur Wil Majuk. Cuk leec arëët. Ë cï luɔi wɔk man miɔr piɔ̈u këdï. Mani yïn Yär. Nhialic abï mukda cït kënë aba bɛ looi miäk. Man ë mathiäŋdu, aca ye röt thii kuɔn. Röt thii kuɔn ale cïn alɔc bï tɔ piɛth aba yök tɛ̈ɛ̈n. Manë kënë ë röt röthii, ku ke röt de paan bä thiith. Alëkku yïn wëya, de piɛthun de wär Malith wäär, aba yök, ŋek lëkku yïn man bä piŋ wëya. Ku yïn raan de tɔ̈ la yipic, yïn you welcome ya. Yïn you welcome ya de, bä nyïïm ade röthii kuɔn. Amit piɔ̈ɔ̈th nɔŋ week. Yïn raan mit piɔ̈u, ku yïn tɔ̈ piɔ̈u miɔ̈u kuɔn guur. Yïn bï bɛ tuöl miäk, yïn raan cï tuöl, yïn yï wïc dhuɔ̈k cök röt. Man baai ëbɛ̈n, ee këduön, röthii aa ke kuɔ̈n. Man wäär bä thiëëc, aye luɛɛl wäär acie kɔ̈k ke muk. Ku runë, aya luɛɛl acïn raan thöŋ ë ye. Kɔc kɔ̈k aa jäl ë Juba ëmën, ku nɔm diaŋ cïn ee raan ë cäär ke. Ku röthii nɔŋ raan ë cäär ke, aa dhiac ë Juba ënë cï man ke röthii ke. Man aya luɛɛl ë luɔi muɔ̈k thïn. Na cak ya piŋ we yith, ke yïn tuöl, yïn raan cï tuöl. Cök rondu yïn yär. An, man Jɔŋlei. Ee yen, we ca muɔ̈th we baai. Rin cän ke Mayen Däu, Dan Yak, a raan ku cien Dan Yak atɔ̈ wën thɛɛr. Yïn nɔn bï yen thiɛk nyan akuën kur ënɛn ke Mayen Ayaŋ kur bäär, kɔn rin ba bɛ deet. Anïn nɛ̈r kua jäl cɔl baba Däu, yan nɔŋ luaŋden, ku dhiënken, ku kɔc niɔu atɔ̈ ëbɛ̈n. Rin cän ke Mayen Awɔc Kuëi kek amiɛr cï kek. Kë tueŋ kɔ̈k amiɛr ka, we ca ke ŋoot ëbɛ̈n. Në ɣän wääc të wek ke thïn. We kɔn ku leec, në ka piɛth ca ke luöi wɔɔk. Na ber ayär kuur wäär thii, ë ka cu bɛ leec, kë piɛth cï luöi wɔɔk. Awɔ cï röt nyuɔɔth wäär thii, kë cï yiɛ̈n wɔɔk acu nyuɔɔth, ku acu ca leer, cïn wɔ dɔm wäär thii. Në ye köölë, ke kë tueŋ londiɛn në ya kum ayur yiic. Ëna ayur kë jɔl nyuɔ̈c wakɔ̈u, ku wɔ ka jɔl cɔl wɔ yï Mayen. Jɔl lueel ye ŋa bï jam mac nɔm ŋɛk. Akë yak piŋ kɔc yur ëbɛ̈n ë ɣöt ka ya mac ɣöt. Yen ke londiɛ. An, raan tharabeth lamla, an, ke raan tactic yur. Kɛn ë Mayen Däu. Ana luel aŋadï ajäl kɔɔr bï mac nɔm ŋɛk manë, ka luel aŋadï ka yuɛ̈r ke ŋɛk. Acï yur ba dït wäär, wok aake kuany ke, wok aake loi tactic yur. An, raan töŋ ë ka piɛth tɔ̈ në kakuɔn ë wei kɔc Amerika tɛ̈n. Aleny bänykuɔn ë ke bï bɛ̈n wɔ cök ëmënë, ë lon piɛth cï looi, aleny röthii ke bä thuk yï, akuɔn nïm wooc ënë, ku ka cïn ka juëc wën të cïn mat thïn ayen kɛ̈k, but ka diääŋ cï röt looi ali, ba na ye ɣön kɔ̈k, ke ka naŋ kɔc kɔ̈k cï jäl. Akan ke bɛ leec aya. Alec kɔc ke Torit, nɔŋ raan ë cɔl Madiŋ Nyɔk, ku jɔl a raan ë cɔl Mayen Macön Gäräŋ. Ke kɔc piny de Torit ke, anɔŋ kë cï luöi wɔ wäär. We kɔc ke Torit, we cuk ke leec, we yï Mayen ë Macöt. Yan Mayen wɔ ke ye yïr wäär të wɔ aa tök ya Tɛny Majak. Aka kɔc ke tɔ̈ kuat Ayaŋ yic, ake yïr kedhie, cïn raan ë liu. An ber kɔc na ruth mɔ̈ɔ̈th ya, kɔc tɔ̈ në Kenya, Nairobi, anɔŋ ka thiiken, yï ke ke wɔ jɔu. Na cïn kë cï ca bei ke wär ke ya number one ya. Ku anɔŋ kɔc nɔŋ ka cï dhil bei. Ka kɔc tɔ̈ në ɣön wäc në Junub ënë, acuk ke mɔ̈ɔ̈th ya. Ku ɛn ke Mayen Awɔc Kuëi, jamdiɛ̈ cï bï ɣet. Ku bäny ku abuk ke welcome në wacök, ku bï la tueŋ. Ben, ben, ma wom lal, wom na duɔt wɛ̈ɛ̈r je. Ju tony anuɔk ma wum lal, ye bä je kaar abï dhar. Wun dït kuɔt wa cï raan bɛ rëër cïn mɔɔr ke cï randa. Yï ke tɔ biic, ku dhiɛɛc yiëëc anïn wony ma kuëi ëbɛ̈n. Ku ka ɣaac wan Bol, ku ka ɣaac ke Bol ku Macɛɛr. Ku ka roor nyïïr ke tuɔi, ker jöŋ awalän, acie diɛɛr dhëŋ yac. Kë lɔ yiëëc aya köl döŋ ma wöŋ lual, kë dhöŋ wöŋ dhëŋ mariɛtdiɛ̈. Raan muɔɔr bal ɣɔɔc cï yic bï ŋiɛn nyinde, ɣɔɔc aa cï kuën piɛth. Aruɔc muɔr nyan Deŋ ke Jɔn Gäräŋ, ku kuëë athöl dɛɛu. Jɔ kuɛndiɛ̈ piaath ëlë, jɔ kuɛndiɛ̈ piaath ëlë, ee ma kuën waak thöl dɛɛu, ee. Liath cï bär ku adäu cï rou, anhiaar cï bun, apiɛth nyin cï tik, cie nyuɛth abac, cie nyuɛth ɣɔ̈k. We cak muɔ̈th kɔ̈k panda, wɔ Madhor Ali. Kënë aye cɔl jiɛny woŋ rem. Lɔŋ wur tï aye cɔl jiɛny woŋ. Ajiël bɛ̈n abï kɔc jäl kuany ëmënë ke komendo cie bɛ lëu. Kënë acan we muɔ̈th we miäk kɔ̈k. Luɔi aca lëu. Yï raan cï kony wäär, ku raan cï döŋ, abï bɛ kony miäk, can kɔc acï kony ë kööl tök acïn kë ben lëu miäk kööl. Man we cak muɔ̈th. Kë yak bɛ̈i, aye luɔi ke thok ke röt thii, ka cä ŋïn ke gup. Raan ye dɔm, ku raan ye bï luɔi ke thok, acä ŋïn ke rim keni. Man we cak muɔ̈th, man ë cɔl Awuɔu Kudiŋ. Thoŋ Bek, Many Kuei. Yen we kɔn daai ɛn, we cak muɔ̈th. An, ka cɔl Marial Manyɔŋ Kueer. An, bɛ̈ny Pathuyith. An ka lɔŋ wan nyin Deŋ cök. Ku luaar an ë cï döŋ ciëën wan röt thii. An ke lök bɛ̈n wan keek. So, yïn raan ku luaar cï miööc, ku raan kën miööc, we cak muɔ̈th wedhia, we kɔ̈k bä Thuyïth, ku raan kën miööc abï bɛ miööc ëkööldä. Yïn Yär Pancol, ade yïn Yär Kuur, yïn ca leec arëët, bä Thuyïth man abï pɔ̈k ke thiëkic. Na le jäl, ka bï jäl ke thiëkic, ke yïn ka cie ca jäl ke thiëkic. So kënë Nhialic abï ya jɔu kakun tɔ̈ kenë yïn, ku ka bä ke looi, alec wɔ ke yïn. Ë ya we mïth bä Thuyïth wo yɛn wedhia, Maŋɔ̈ɔ̈r ke raan col aa kat ë riäth, ku Maŋɔ̈ɔ̈r kuɔn acïn riän töŋ ca kan yɛn keek. An jam abɛ̈r ke ke ca kat ë riäi, cï man en Maŋɔ̈ɔ̈r ke raan col en ke kat ë riäi. We cï ke wärkë, Gɔŋ ë ca naŋ bot, Magɔn Kɔ̈t anaŋ bot, Lual Matiɔp anaŋ Land Cruiser. An jam abɛ̈r ke ke ca thiëk ya de bï luɔi aa looi ke nyic ke man tɔ̈ ke kenë kɔcken. So ka ke ke ka ke jɔ̈ɔ̈k ke week, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Wɔ bï bɛ yök kööl ben në Bor ënɔm bɛ mar. Ku wɔ bï bɛ yök paan Pathuyith. Shukran. We cak bɛ muɔ̈th kɔckua. An ke Ŋuɔn Yen Deŋ Ŋuɔn Yen. Nyuur can cɔl Macɔ̈ɔ̈t. An ka muk kaca Pathuyith. We kɔckuɔn tɔ̈ aɣeer, ku jɔl a we wedhia we kɔckuɔn tɔ̈ ɣän tɔ̈ we ke thïn. We cuk we muɔ̈th ke we mïth Pathuyith, ku jɔl a we ke we kɔc daai. Miɛt piɔ̈ndɛn ëkööl yen diëër wɔk man miäk. Ë miɔɔcdɛn cï yiɛ̈n wɔɔk, Yäär. Miɔɔcdɛn cï yiɛ̈n wɔɔk en ka pol wɔɔk, ku bï wɔ lɛc buk looi, buk lɛ̈k en. Yen wek kɔckua, kɔc wäär ye ke cï wɔ yiɛ̈n, wëu wäär ke cï wɔ ke miöör cuɛ̈r ya leec ku keek. Agut yïn, yïn raan kën miööc, mïdhia ye miööc miäk kööl. So aya lɛc en ka lëk ku week. Ca lon piɛth ca looi, mën bï wɔ wäär Juba. Acïn kɔckuɔn cï tai. Kɔckua atɔ̈ ë ke ciëm, ku ka tɔ̈ paan bɛ̈nyda Mayɔm Col. Man yen acïn këdɛnda, kakua kedhia apiɛth, rëërda apiɛth, ku cämda apiɛth. Agut buk bɛ dhuk man ë dɔ̈ɔ̈r, buk bɛ dhuk baai, ayuku dhɛc ke ŋɛ̈nku, abï Mayɔm Col abï dhɛc ke lëk week, ku ba dhɛc ke lɛ̈k week yadä. Jäl bï wɔ jäl, bï wɔ dhɛc ke wɔ bï röt tɔ̈ɔ̈ŋ, kën kɔc tɔ̈ Juba, ku jɔl a we, we buk ke tɔ̈ɔ̈ŋ. Kë lɛ̈k wek ke, ke wek kɔckua, man cï wek ke ŋen nhiɛk ke röt thii, acï paan Bor acï ke gam. Adë ke röt thii Pathuyith ë runë, anɔŋ ke lëukë. Wäär Riëk Ayaŋ Aliau, wɔ ke cï ke yiɛ̈n kɔc ke diäk, ku acïn raan cï yiɛ̈n kɔc ke diäk paan Bor. So agut cï kɔc kɔ̈k tɔ̈ ciëën ayuku ŋen, na piɛl ke gup, ka bï dhɛc ke bɔ̈ nhial, ka bï dhɛc ke naŋ ke kuny ke Pathuyith. Yen wɔ jam ya wɔ luɔi support, we buk ke ya luɔi support. Yen we cuk ke lec. Bɛ̈ny, welcome. Okay. Ɣɛn Ŋɔr Anyaŋ Nhial, ɣɛn muɔny Pathuyith, muɔny Patök. Ku kë bɛ̈n yɛn tënë, ë miɛt piɔ̈u. Ɣɛn ka puɔl nyin ë mat thiɔ̈k mïthcä, acie mïth akëcä. Na yïk mïthcä, ku cä ke jat nhial cï mat thiɔ̈k, ke wɔ bɛ ciɛ̈t ke wɔ cïn pinyda ke run, pinyda bɛ run man. Ë kɔn bï Mutha ɣɔn duluma yic, ke cɔl Ayaŋ. Ke cïn video, ke yak daai në wɔɔk man thiɔ̈k. Na cu bï kuany cök, ke cu bɛ bɛ̈n ku lok rok, ke ku bï ku video, cï man cïn wɔ naŋ South Sudan tënë. Ke yen man thiɔ̈k buk ya wan ë këde kuat. Ë ya kuat kuat diäk, ku ke ya kuat kuat thiëër. Ku na ŋa cïn kë looi, cï man duɔ̈n ë ka cï la tueŋ. Na muɔny abuɔt yïn ye këdɔn. Ku lueel na cäk cïn ŋadï ku ka ë yäŋ abï cɔk abï dɔm ya. Yen acuk riɛɛr, acuk riɛɛr, ku cïn week. Ë ka dhil cïn la tueŋ alë. Ku cä wɔ bäk piny man thiɔ̈k ya yök, ë këduɔ̈n yak looi. Ë buk naŋ unity. Yen ka jäl lɛ̈k wek, wek kɔc ke America. Yen anɛŋ kɔc kuɔn cï we ya dhal yak ë bɛ̈i. Abë lon bï ya looi. Lon ë man acie lon ye gɔ̈r. Ë lon ye raan bï piɔ̈ɔ̈c. Ë ka be raan bɛ ca piŋ alë ku lɔ mɛnh ŋɛ, ë kënë acï looi lë. Aye raan dun cï ya dhal America tï yï la tuɔ̈i wɔɔk. Abuk bɛ piɔ̈ɔ̈c abënë piŋ dhëlda. Kë ca looi, abënë Nhialic abï we jɔu. Nyin ë man thiɔ̈k Pathuyith akën bɛ Pathuyith ŋuɛ̈ɛ̈r. Pathuyith acie ye jɔu man thiɔ̈k, ku yöŋ bï yen ë unity. Na cïn kë unity wën ka cïn rɔt jɔk. Ë kën aya dhiac ke lɛ̈k week, yen anɛŋ ka kuɔn ë theer aɣeer tï, ke we yak mat. Kɔc ë mat ke ka tiɛm, cï mat cïn wek e tïŋ manë. Pathuyith atiɛm ŋö? Atiɛm cän cï mat. Ku na kën mat wäär ka cï tiɛm. Kënë aliɛm tɛ̈n week, na nɛŋ kɔc kuɔn theer, we yak mat, yen ka yen kɔc tiɛm. Dɛn diäk, lë ba lɛ̈k week, yen akärkë ba bäny nuɔn akuany, ke bäny acie yök athäp raan naŋ käŋ. Ye kɔc kɔn de tiic, ënɔn raan aleku ciɛth këde jalë, ke kënë lëu rɔt. Raan yen na ciɛth këde ku leku lëu rɔt, ke yen ye kuany ë bɛ̈ny, amit gɔ̈k kënë wek, ku acï Nhialic thieei. Ku acie bï lueel, alɔk anaŋ ka juëc ke ben a bɛ̈ny aliu. Raan na guɔ̈p wei, ka ye yiɛ̈r yiɛɛr, be kɔc ke bɛ ɣɔ̈m. Cï man wään yen kuut aŋan Manyɔk ë nɔm, ee kuut nɔm ɣɛɛr piɔ̈u, yen ke ke dhiac yen ke kääc agut cï mat thiɔ̈k. Abɛ̈n yï ŋuɔn nyin bɛ bɛ̈n wäär, bï ku kuut ke nïïm, ku Majur agut yär alɛɛc. Yan yen yïn raan rïïr ë thaa, ku cï kɔc ë tïŋ, ke kɔc aa bɛ̈n yï lɔ̈ɔ̈m. Ku na yï kɔc tïŋ, ke kɔc acï bɔ̈. Ee kënë ye kër kɔc ke rou ɣɔn, ku ke aa kër kɔc ke diäk. Ee yï ŋuɔn nyin ka ŋan Manyɔk. Na cï Nhialic ŋan Manyɔk bɛ nyaai ku dɔ̈ŋ ŋuɔn nyin cï man thiɔ̈k, adhiɛc ke kuɛny cök. Ku Majur ayuɛ̈n ajäl leec, yen ka cie këdït acï kuɔn nɔm. Cän aa ke cï ke ŋer ke kɔc ke ye bɛ̈n tëde të tɔ̈ en thïn. Kënë adhiɛc ke jɔ̈ɔ̈k wek, wek röthii, yen anɛŋ ciɛɛŋ cït kënë ye bɛ̈n, ke yï raan nhiaar ënu, ba ya bɛ̈n akut nɔm, ke cïn kë yï ŋɛk lueel, ku lueel ŋɛk ciɛɛr ŋɛk diɛl aliu. Kënë ku ca bɛ̈n man thiɔ̈ŋ ka bɛ̈i ɛn nhial, piɛŋ ɛn week, ku lɔ röthii aa jam në köölë, guɔ̈r ajɔr paan yeku bɛ̈i. Ë ba wo lɛ̈k ë kuöcä. Dɛ̈n yadäŋ, wek kɔ̈ɔ̈kë, wek kɔc röthii kuaath, kɔɔr bä nyïn aa tït ë ruɛ̈i yiic, aa kɔc riɔ̈ɔ̈k. Raan ku le kuɛth pan nɛ̈ɛ̈tdɛn alë bï yuïr ke nɛ̈rkɛn, ee kɔc riɔ̈ɔ̈k. Na ye raan dɛ̈ ku ye yuïr acuɔi, ke kɔɔr bä nyïn aa tït në keek. Kënë ë lɛ̈k week, cän yen yuïr acuɔi, ayen kɔc riääk. Na la ŋɛk yuïr ke nɛ̈rkɛn, ke dhil riääk, kënë wek röthii, alɛ̈k week aya. Ba yen Mayɔm Col alecku, ku cï Mayɔm Col mun ë runë, ë ya yï thiëëde. Në wɛ̈tden ca piŋ ɣɔn ke ye lueel, ku le kɔckuɔ, acie ŋadï kaar, ë bï rin ke baba bɛ lɔ nhial, ke kë wäär cïn Nhialic ë bɛ lɔ yiën bäny. Ku ke, ë cie yen ë kɔɔrë, na wäär kë le bɛ̈i dhël peide, Mayɔm Col lɔ nhial man thiɔ̈k, në kë ye lueel, ku kë yï piɔ̈n raan lueel. Ba yen kë yï raan kɔɔr, yï kän Nhialic, ku kuany cök, abï Nhialic abï yiën yïn. Ba yen we ca leec wek kɔc Amerika, yïn yär kuur, ee kë yï wuur looi kë ca looi nyin ëkööl. Wuur ë kɔn ayäŋ muk ɣɔn. Kuur agut akur, ee ya yäŋ, pa tök tënë. Yen aca bɛ lɔ, cï bɛ lɔ thiaak, të duunde peei, ku ca lɔ diɛɛr wun nuɔ̈n, cï man cïn ke luɔ̈ny ŋadï, ke ya ŋɔ̈ɔ̈th këdun cï jäl abï Nhialic bï dhiac ke le yiën yïn. Ku ka bï bɛ lɔ jiën yïn ë dhël peeidë. Ku kënë acï bï riääk, ku ka cï ŋɔ̈ɔ̈th cï bï looi, cï man yen cïn wäär mäthkuɔn tïŋ wäär, ala bɛ̈n, aya kɔc cï man ku wäär ake cie kɔc. Kënë ku nɛŋ mɛnh piɔ̈u apaandɛn ya, ka buk ya leec ku ka buk ya kän Nhialic. Yen we cak leec wek kuan Amerika tɔ̈ tëtï raan bɛ̈n cï kök bɛ̈n, ku aye ŋɔ̈ɔ̈th ba wɔ bɛ ya tïŋ. Can të tɛ̈ wɔ thïn acïn ɣön yen wɔ kë ca wek ka dït arëët, ku wek we cak leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cɔl Madina Nyamadït, ku na ye thɛɛr ke ɛn ke Jɔn Madït, thaŋdan wäär yï wɔ pol, ya Tɛ̈ny Majak, yen ke nyii wɔ, ku yen ke bï ke rinke. So, ayï Jiëŋ lueel ke riëc mɛn ka dɔ̈ŋ kën baai. Wɔk man ë wɔ pol arëët, acan ayuk nyiëën amïth kɔ̈k, be rin ke bä thiith bɛ̈i nhial. Alec kɔc ke support. Paan Bor tï ë riääk ka ŋiɛc ke wek kɔc tɔ̈ Madina, gɔ̈k kɔc tɔ̈ Juba, kɔc tɔ̈ Nimule, kɔc tɔ̈ Junub tënë, jɔl a kɔc tɔ̈ ɣer. Ë riääk acïn kë tɔ̈ kën wɔɔk tï. Wai kɔc ŋɔ̈ŋ tï, ke na täk cï man, kën ya cï ŋö lueel riɛɛr bï cɔk dɔm, ë ya lueel acï bï bɛ̈n bä thiith cɔk. Ka cï ke röt thiik, acï bï dhuɔ̈k ciëën cɔk, të piɔl wek gup. Ka yuk ŋööth Nhialic abï tɔ̈ kën week, yïn Yär, wäär jiɛɛm yïn guɔ piɔ̈u miɛt arëët. Acan kuur, ee Nuɛɛr ke në ken ɣɔn, ku ke ye raan dït ɣärka. Go na täk we mïth ke Kur Wil, bï we mïth ke Kur Wil jek, bï we ya piŋ, ke piɔ̈u mit Nhialic ëbɛ̈n, Mawut, Mawut bä. Mawun Kuur ka kënë man. Wɔ tɔ̈ tök, ka ke Jiëëŋ acï ke nyiic man ee dït kën wɔɔk, ku ë pol, ku ë thiik wäär. Ke kiën cïn la thiik ë tiɛɛi ë nyiic paanden ë tɔ̈, yen ke yï wɔ bɛ̈n tök. So, kënë acän we leec arëët, ku baai ka. Kë cï döŋ ë support, ba jäl aa looi, yen ke kën yuku lɛ̈k week. Cɔl Mawut në mɛn thiinde ai. Yär ca muɔ̈th arëët. Kë ca looi tënë la cïn nɔm riɛl. Aywa. I think, En ke Mawun, en ke Mawun Kur Wil. An, yïn ca lec arëët Yär, raan, alo nya dït wunden, ku bï lɔ de wunden. Aywa. Bï tïŋ wunden. Bï tïŋ wunden aca looi bɛ̈n. Ë ca lɛ ban mal, gïn aca nyiɛɛn looi. Yïn cɛ ŋadï, yïn cɛ ca mit piɔ̈u. Cïn kë dït lë ba lueel. An cï yöt nhial tënë. An kïn ba diɛɛr, can a diɛɛr tɛ̈ naŋ nyan ŋiɛth nhiaar de wën. So, këde wo kɔc Australia, ë luɔi ayuk looi, ca gɔl yïn yar kɔc kɔ̈k atɔ̈ dhëlë. Ya luɛl ma wun Anyaŋ atɔ̈ tï, we ca ke muɔ̈th, ku jɔ röt thii tɔ̈ tï, wek kuɔ, anɔŋ piɛth ca tïŋ wa tɔ̈ röt thii ba thii. Ayak abï a replacement, dhaman cï mec arëët, kërë Ayak ca bï luɛl arëët. Ë kɔɔr buk looi, ë ben adhuɔ̈c cïn tɛ̈ Nhialic piɔ̈u, ë kɔɔr buk kɔ̈r riɛth. Kɔc kuɔ cath ke cök ku arac. Abath la them, tëdï abul ɣɔɔ ye ba thii thɔ̈ tï, an cï bï jam arëët. Mabruk. Wek ca ke muɔ̈th. Cak cï ruaŋ guɔ̈da. Ee yen an ke cɔl Mariar Kɔ̈k Warɛcä. So, kuɛn ke raan ya yaŋ guɔ̈r piny kënë, ayaŋ dït Pathuyith, kër Baidït, ku kër Pathuyith an ke cɔl John Garang Biöör. Wek kɔc America, wek ca ke leec në rin ke Nhialic, kɔc tɔ̈ US, kɔc tɔ̈ Canada, ku Australia, ku yïn yar yïn cuk jäl lec arëët. So, ë raan kɔ̈u, lueel ë pan cɔl Deŋ Ajaŋ. So, yen ke kë ca looi. Ayaŋ man aya gɔ̈r thar ë ŋäm kë riɛɛr acie mony, ke jë pan Bor ajë riɔ̈ɔ̈c arëët. So, acïn kë dït en ba lueel arëët, Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn, yïn yar, ku we mïthkuɔn tɔ̈ America, yen ke wɛ̈ɛ̈r kë cï lueel ë. Kɔc piny ë piööc we wɛ̈ɛ̈r kë kɔc acie ba cath ke cök. Ku piny anɔŋ yen security. Ku na ye kɔc cath ke cök, ke maŋɔ̈rdu acï ke bï lëu, acï bï lëu. So thamkë ba maŋɔ̈ɔ̈rkuɔ ba ke dhil kɔɔr Bor ku riɛth, bï ke dhil a bɛ̈n. Ku bï Pathuyith, bï piɛŋ Pathuyith anyic ka juëc. So acïn kë dït yen bï lueel, Nhialic abï tɔ̈ kenë week, ku an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ɛn ke Makiny Akuɔk Akɔn. An cï bï ba jam miöör. Na ye miöör, anɔŋ miöör cï kerou. Nɔŋ Majöŋ cï nyan kɛ̈i bɛ̈i. Ku bï rɔt ba yiën miɔɔr dä wäär, ayiën Madiŋ dä wäär ma piɛn. So ka ku luɛl keek ka ler dhaman. Kë ba looi, wɔk aa kɔc tɔ̈ Juba. Aa kɔc cï döŋ wei man kerou bï bɛ̈n, aa ye bäny cɛ. Bɛ̈ny muk center dɛn Ajiŋ, ku jɔl a bɛ̈ny muk wɔɔk ke wɔ ye Pathuyith. Keek aa döŋ cin ku keek aa bï bɛ̈n. So këda, aya lɛɛc can buk bï yiën week, yen ke këda. Buk we leec, can week we cï kɔ̈ɔ̈c ë wɔ kɔ̈ɔ̈th. Wɔ ke cï dak, ku week man we cï wɔ ba cɔɔl riɛr. Au piɔ̈u ë miɛt arëët, ka na nɔŋ ku thɛɛr yï yöl man cï man ë jöŋ, ke ye yɔl ke tiir ajäl looi lä, ɣet cï nɔ̈k ku tɔ̈ man ke nɔ̈k ke ajäl looi lä. So man yïn yär, yïn ca leec molëndiɛ. Can ɛn ë an ber kë kɔ̈k ë nyan Patök. So kuɛn ya Jiŋ, wɔ ye röt thiaak, ku wɔ ye wut. So kën yïn ca leec në rin ke Nhialic. Ee yen, we mïth Pathuyith, yaŋdiɛn Komodo, tɔ̈ në ɣɔn wääc, raan jam tënë kur aluel Juŋ Kuur. Kë ba kɔn lueel, ee idara në Pathuyith në ɣɔn wääc, naŋ Pathuyith tɔ̈ në Bor, ya Bor cï nyaai, muk Deŋ Akuën Kuur keek, muk Köŋ Mayak keek, ë lɔŋ idara në Madiŋ. Ku jɔl a 30 kuɔn ɣɔn wääc, apanda cï muk nɔm apiɛth. Në lɔŋ në yuïr, ke ŋuɔn nyin Deŋ, ë muk thul, ë röt thii ku acï ke nyiɛɛi ŋɔ̈ɔ̈r, anyin a wɔ Ameer, Mariar Nyɔŋ Kueer, ku Mayɛn Dääu, ë lɔŋ në Australia në yuïr kënë. Acï nyiɛɛi looi, fa na ye thoŋ kawaja ka ye luel ka cï a Pathuyith acï cɔl great. Kë ba lueel kë, ë lɔŋ yic, ë mariir kuɔ, mariir kuɔ aŋɛɛr Makɔn keek, Yɛn Malɛn Aguto, ku jɔl a team de bɛ̈n. Ku wɔ ye kɔc tɔ̈ Juba, ku yïk mïth Pathuyith. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Maŋɔ̈ɔ̈r ku yï kɔc ŋɔ̈ɔ̈r apiɛth, ka yï wek piɔ̈ɔ̈th miɛt. Pananda, Wɛlkakim, Atany Majaŋ Kou. Ë wɔ, ë diɛɛr thɛɛr Pathuyith, cï kek kɔc ŋuer, ku yen kek paanden muɔ̈th nhial, acï ke dhiɛc ke ber ke yiic. Diɛɛr ke aa kɔc kɛ̈ɛ̈k, ku diɛɛr ke aa kɔc mar. Ee raan töŋ kɔɔr riric taŋ wɔɔk, we mïth Pathuyith ɣɔn ŋuɔɔc, yen yïn bɛ̈ny Atany Majak Pananda, yïn cu leec arëët mɔ̈ɔ̈r tueŋ aya. Thank you. We panda, yär kur ë wël Majök, cï kɔc kuɔɔr nïïm man köölë. Në köölë, anɔŋ kë ye looi ëköölë, ku yen kɔc, aye ka ke köölë ayï ke lueel. Yär Kur Wël yïn cuk leec, në nyin kë nyïïr ke Pathuyith yiic ëbɛ̈n, na ke cï ke kɔn looi tueŋ wäär, ku kɔc kɔ̈k bï luui, aya lɛɛcdu kënë. Bɛ̈ny Mayɔm Col Yai, yen muk Pathuyith në Juba. Ke röt thii ka dhil naŋ pɛɛi tënë. Wek paanda, acï kɔc, acï kɔc abɛ̈n ku atɔ̈ paan Mayɔm Col. Ë raan jam tënë në bɛ̈ny Najiëŋ community lɔŋ röt thii. Wɔ ke wɔ ya Pathuyith ëbɛ̈n, wɔ ŋɛ̈r Mayɔm Col keek. Aliap anaŋ bɛ̈nyde, Jɔŋ Makuën Biar Ariŋ. Agɔk anaŋ bɛ̈nyde, Ayïn Gäräŋ Puɔ̈r. Jɔŋ Baai Deŋ Ruai, amuk Arem. Patöök, amu engineer Col Gäräŋ Reu. Kë wɔ ke lɔ wuya, ë bu bɛ̈nyda, bu a kuɔny kö, cï rɔt bï piŋ baden, man adë ke kënë ye bɛ̈n ëdë, ye bɛ̈n ëdë, ke yen Pathuyith yen bɛ lɔ naŋ bänyke, ku anaŋ bɛ̈nydït muk en. Ë ciɛ̈t man alama, ku jël buluk bï tɔ. Okay. Kuɔny kääc ɛn wën, aya lueel man adë ke wɔ ye bäny ke section wɔ ka ye main office Pathuyith, wɔ ka ye kuɔny. Kë yuk lɔ wuya, ee ke cɔl luɔi ke ye tëë. Wäär cïn ke mïth ke bɛ̈n, ee raan dït Pathuyith, mɛnh Pathuyith tɔ̈ Juba, nɔn wääc, aniɛt en acï nyuɔɔth, acï nyuɔɔth ke mïthkä. Ku yen ka cïk wek ke tïŋ man aka na le ke gööl, ke ka wääc kenë baai. Ku yen ke cï Yär Kur Wël Majök looi man kööl aya. Ye wɔ jam wulë, alɛɛc kënë, na raan cï piɔ̈u gam, raan cï ŋö looi, ayï ku dhuɔ̈k lɛɛc. Ba jäl jam, ku nhiëër ke kuɔn lɔ daai. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, can miɛt piɔ̈u cïn kë ye bɛ lueel arëët. Ken cïn kë ye lueel, raandu ku nɛn kë piɛth ye looi, cï man tɛ̈ yen Nhial Maluɛɛr, kenë team de ëbɛ̈n. Ala team ani rem thiin nɔŋ ya yak Mabor, a lon de looi. Mïth dak wɔ ye kɔc Juba, lui ke mɔn tat, ku cuk ke ɣɔ̈th ke miäk kɛckuɔ. Ayï ku lueel ka bï tɔ̈ në dɔ̈ɔ̈r, ke wɔ ye Pathuyith wɔ cie raan tënë jɔl. Ee kë tɔ̈ taŋ wɔ tëwën. Ku wɔ cï ke maan, can yïn ŋɛk ku ca riɛɛr ë dhamani, nɛn kë yï looi, cak a thukul ku yï gät apiɛth, ke yïn ye maan. Fa kënë abuk ke tɔ̈i, ku wɔɔk, na yïku lɔ on live, or yïku tɔ̈ on Facebook, ke wɔ ye jam në peace, yïku jam në röt riɛɛr, yïku jam në röt peace, röt dɔ̈ɔ̈r, I mean. Ku na yïku baai bɛ jɔl në wël, ke kënë awääc kenë wɔɔk. Nhial acä tïŋ wäär ka cï ke luöi raan cɔl Gɔŋic, ë cï toc baai. Gɔŋic rɔt bï kony kakë. Ku acuman ë Maŋɔ̈r Bor riɛt ë Gɔŋic. Acuman. Yen wek kɔckuɔ, jamdiɛ̈ abï kɔ̈ɔ̈c, na ba kɔ̈ɔ̈c, na ba kɔ̈ɔ̈c, ke wɔ naŋ team tɔ̈ në Nimule, we buk ke muɔ̈th arëët. Team tɔ̈ Uganda, we buk ke muɔ̈th arëët. Ku jɔl a wek kɔc tɔ̈ fi diaspora. Wek kɔc ke bɛ̈n, ke yen we muɔ̈th, we wɔ piŋ në kööl ë riääk ku kööl në piath. Ka juëc kuɔ acä ke looi. Fa week, Nhialic kenë week, ku we cï ke thɔn ë miɛ̈, we cï ke thɔn wën, man adë ke week, Maŋɔ̈ɔ̈r kuɔnkë, tëdë, kë cuk looi ë runë, abï kë bï run, kë bï bɛ bɛ̈n ë run, kë bï bɛ looi ë run bï bɛ̈n, abï wuɔ̈ɔ̈r. Yɔŋ bï luöi keek, akɔɔr kë cï riäi. Riäi ku mat guɔ cin wɔ Pathuyith. Ke gɛ̈mku keek, keek këden bï kek aa pïïr, keek këden bï kek aa cath. Fa alɛɛc ka, ku jëlku röt juëër, wɔ community cï röt juëër në Bor yiic. Taban na lueel wïc ayï ŋɛk, ka ciɛ̈t kïn cï rɔt bɛ nhiaar, but wɔ community cï röt juëër. Ku alɛɛc kenë week, bɛ̈ny Mayɔm Col Yai, aba cɔɔl, ë cɔl Agut Diäk, në rin kuɔn baai, ku ɛn ke cɔl Kur Mamer. Anaŋ Mamer diɛn yan wäär, kë na cï kɔc bɛ bɛ̈n Madina, ka yï dɛ̈ɛ̈r bɛ waan ëmääth. Ku wek ca ke leec, Nhialic kenë week. Ee yen, wek ca ke leec, wek Pathuyith, ɣön wäc tɔ̈ wek ke thïn. Kë tueŋ ba lueel aya lɛɛc, ya nu alɛɛc ë gam kë cï dït arëët, lakin alɛɛc abï naŋ, alɛɛc ba jäl gam. Alɛɛc yï rou. Alɛɛc kɔc nɔŋ kë cï looi, ku alɛɛc kɔc cïn kë cï looi. Lanu luɔi cï looi kedhie, nɔŋ raan support looi, nɔŋ raan luui yecin, ku nɔŋ raan luui wëëth, ku nɔŋ raan luui moral, nɔŋ en kë moral looi. Wël lɛɛc ke wedhie. Kë tueŋ number one. Number one yen luɛɛl, aya lɛɛc nɔŋ yïn, yïn Deŋ Akuëi, yïn lec kuat arëët, tɔ̈ cïn tɔ̈ wën wɔɔk. Kë ca kan looi tueŋ ë kööl wäär, cïn wɔ kan cɔ jam, wan kɔc Australia. Awɔ bï yiën jënë ke $730, ka ka lon dït acï bï looi, ke yïn ke cɔ wɔ jam wan keek. Kë rou, yïn cï wɔ bɛ kɔn nɛ̈k wäär, wan Yär Kurwin. Wɔ bɛ kɔn nɛ̈k wan keek, cï Yär looi wäär, ke kë piɛth arëët. Man yïn Yär yïn lec kur, ku alɛɛc abuk mat yic wadhie. Lanu kë looi, ë looi nyin ë ke kɔ̈k kuc yiic, ku ë looi nyin dai cienë. So yïn lec kuat arëët kë ca looi, Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Alɛɛc ya lɔ ë nïn tueŋ kööl wäär, nɔŋ tiŋ cɔl Alɛ, ë jalap ya cï ke bɛ̈i ke 10, ku ë tiŋ abuɔt dït. Man ë tiŋ alec kuat arëët, kënë täk ë jalap ya bɛ̈i ke 10, kënë täk ya ken. Ë nyan nyanda. Yïn lec kuat arëët, yïn Alɛ, tëdun tɔ̈ yïn thïn. Nhialic abï jalap ya ke 10, abï ke geer ke piɛth dundä. Ye mäl kɔɔr, ka ye raan kɔɔr ka ba yök. Man ë kë thiin lë ba juëk yïn kënë. Alɛɛc ayiën kɔc Torit. Kɔc Torit, kööl wäär tɔ̈ Madiŋ Nyɔk, ku Mayen Macɔt. Amiɔɔr acï yök kööl wäär, alecku, ke kɔc Torit alec ke nyinden yic. Alɛɛc ya gäm raan cɔl Nyaŋ Aluɛɛl, cï miɔɔrde yök nïn tueŋ wäär. Yïn lec kuïn Nyaŋ Aluɛɛl luɔi ca looi ë nyindu yic, miɔɔr wäär anɔŋ kë cï dhil looi. Makeny Akuɔ̈k, alec ku ya, ë kööl wäär cï röt thiic ke cal paande, ku ka cï ke lɔ në nyɔŋ thɔ̈ɔ̈r. Man yïn lecku, Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn ya, yïn Makeny Akuɔ̈k. Alɛɛc ya gɛmku, Yuaŋ Thuc kenë Ajöŋ Madol, man tueŋ kööl wäär kɔɔr röt thiic cɔɔl. Alɛɛc ya, gɛmku Aluɛl Maluak, Aluɛl Maluak ë tɔ̈ kenë wɔɔk, mën bï röt thiic bï bɛ̈n ënë, ka Aluɛl Maluak anɔŋ wut ënë, ë Juba ënë. Man röt thiic kedhie, ë lɔŋ ë ca, cie wën ye ke ɣɔɔc, wɔ cie bɛ ɣööc. Anɔŋ ka yïk ke bɛ̈i, anɔŋ ka thiic yuk ke ca jäl bɛ juath thïn, ka Aluɛl Maluak ke ye gɔl. Ayïn Aluɛl Maluak yïn lecku, lon dït ca looi. Wek Pathuyintha, Pathuyintha Juba, ku në ɣön wääc, kakuɔn wäär cak bɛ̈i, alec wɔ ke week. Alec wɔ ke week. Gol thok kɔc dït, kɔc dït wäär cï kaken a yök, alɛɛc keek, gɔl thok röt thiic cï kaken yök, alɛɛc keek. Kë cɔk kööl cɔk piɛth ai week. Kër, almost akër, kër akër ba lueel, aya lɛɛc nɔŋ week. Wek Pathuyith, ke cɔc riɛɛr ai biɔ̈ɔ̈k, ku biɔ̈ɔ̈k de yen kek luɔikä, aca biɔ̈ɔ̈k arëët, ku aca biɔ̈ɔ̈k mat, mat aca be lɛ̈k week. Mat kek ye wek lɔ ba la yök käŋ America, ku mat yen kek yen kɔc Torit yök, ku mat yen kek yen kɔc kɔ̈k, ye kek kaken yök wëu, cï ke, wëu cï kek a yök wäär tɔ̈ mïth ke ba yen. Yen ke cɔl mat kënë. Man mat aca kërou bɛ lɛ̈k week arëët. Kë kaar ba jäl lɛ̈k week ba jɔpic, ku bï ke mïthkuɔn cï bɛ̈n nhial ke bï ke support. Kë tɔ̈ ɛn thïn ɛn Mayɔm, ee kë ca ya mar, yen ka ba ya looi nyinduɔ̈nic. Cï man wäär, cïn kɔc ke America cï ke kɛn cɔɔl, ku luelkë yïn Mayɔm, jënë ke 730 ke cuk ke yök. Aca ke bï tääu tëden, aake bï ɣaac miɔɔr ë kööl wäär, ke cï röt thiic, kuɔn ke wek Pathuyith acï cuɛt. Yen ke cɔk yïn ya yïn Yär, kë ca looi, wën ca yök cï man wäär cïn alip dollar yök, alec wɔk yïn, alip dollar dun wäär, acïn miɔɔr ë ɣɔɔc akër adɔŋ, ë ɣɔɔc abä yök thur ayic tɛ̈ɛ̈n, akër adɔŋ ë ɣɔɔc jënë ke 35. Kɔc ke ɣɔɔc cien ë committee, yen ke ɣɔɔc cien, acie raan tök ke ɣɔɔc cien. Pa kë ca ya looi, ke wek Pathuyith, aba ya nyuɔ̈th week nyinduɔ̈nic. Pa wek lɛc keek. O, ee yen, käŋ aa lɔ ke bɔ̈, na ye ayiɛm ye diëk arëët, ke ee tɔ̈ bɛ̈ny guɔ̈p ya. Ee tɔ̈ bɛ̈ny guɔ̈p, ca na ca yiɛm cï liɛɛr, cï cök ë liɛric, ke bɛ̈ny ka liɛr guɔ̈p. Man ɛn jam ku luɛl, këduɔ̈n ba ya looi ëbɛ̈n, ba ya looi ayiɛm, bï wëët daai. Yen ka naŋ ɛn miöör cï, yen ka yen a cɔl Gudiäk, yen ka yen a cɔl Aɣɔc Jök, ku yen ka cɔl Aɣɔc Ayum, Ayum ë ɣaac nɔŋ me yen kuai ɣɔ̈k ke dhorou. Acie raan Madina ɣööc ya. Man ë ya lueel ku luɛl, adhëŋ atɔ̈ apiɔ̈u. Kë thiin cï raan a bɛ̈i, cie ya mia, ka ba ya tɛɛk ke thok, ke röt thiik. Ë liny, ë liny ɣɔ̈k. Wek liny ë bäny. Ku ke liny dhiën bäny. Ka na ca bäny bɛ gam miäk, acie gam ë liny. Anɔŋ kɔ̈k ba ke gam. Anɔŋ kɔ̈k ba ke gam. Pa ë kënë atɔ̈ ya. Ë man thiɔ̈k, nyïïr ka rem ke ŋuan. Ya cɔl Gai Ŋɔ̈ŋ. Ŋɛ̈r acɔl Gai Ŋɔ̈ŋ keek. Ku Athon Kuɔl Ŋɔ̈ɔ̈r. Ku Ayom Makër Makuac. Ee yen ai, ke nyïïr ke, Acol Magɔn Ŋɔ̈ɔ̈r, ke nyïïr ke ke ŋuan. Acïn ke thoŋden bɛ̈i manë. Ana de keek acïn ke 5 dollar, dollar acï ke yök, 500, 500 dollar, acï yök manë, man thiɔ̈k jiɛɛm wɛɛke, wɔɔke. Ëya, në nɔŋ nyïïr kuɔn ke Pathuyith, we lɛc keek, we cï kɔ̈ɔ̈c wen wɔɔk arëët. We lɔ we röt thii alɔ ka yak duɔ̈r bɛ wuɔ̈ɔ̈r. Lanu na ye raan lɔ bä lip yök ëtök ke ye nya. Kënë arëëric tök. Cï raan dɛ cï lëbë yök. Cï raan dɛ cï lëbë looi. Nyïïr kuɔ aa lɔ yök bɛ̈i keni. We nyïïr ka ɣɛc Bor. Cieŋ ku bɛ̈i kuɔn apiɛth. Ku yak wɔ luɔ̈i ya. Yak wɔ luɔ̈i ya, ku wɔ bï ya lɔ̈ŋ week. Ɣön kuɔn tɔ̈ week ë thïn Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week. We nyïïr kën bɛ̈n, liu wïc cin man köölë, ke ka ba ŋot ke yök miäk köölë, cän ë cïn ya kër yuïr kënë. Nɔŋ kë thiin tɔ̈, ku ca bɛ̈i, ka ba bɛ lɛ̈k baai. Manë yen wɔ bï nyuc piny, acan ɣön ye këde rɔt looi thïn, ake ɣön ke ke diäk kek ka yen yuïr ke rɔt looi thïn. Tɔ̈ Köŋ Mayak keek, ku tɔ̈ ɛn keek, ku tɔ̈ Kur Kuɔl keek ë Nimule. Ɛn ë jam ku luɛl amara bï rɔt dhil tääu tëde, because na cï kɔc riɛɛr ë runduön, ba ka ɣön yuïr bï dhil lieu. Na neŋ kë thiin ëbɛ̈n, ke bï ya tääu aa ka ɣön yuïric. Pa week, ku wɔ wɔ diäk, wɔ ka bï jäl, wɔ ka bï ya signatories wɔ diäk, aa ka ɣön yuïric. Aba ke cɔɔl, aneŋ kë bï ya bɛ̈n, ku cï bɛ cak akööl yuïr, ka bï ya tääu account yic. Ku na neŋ kööl cïn kɔc nyuc, ke kënë abï ya lɛ̈k week, ke we Pathuyith, ŋɛk cï kënë bɛ̈i, ŋɛk cï kënë bɛ̈i. Cï manë kɔc wäär cï bɛ̈n Pathuyith, Pathuyith manë ë Juba ënë, ë gerip 900 dollar cï, 900,000 pound acï contribute. Ku keek, ake looi, ake juiir, të cïn ke luɔi youth thïn. Ka na ye kööl bï wɔ nyuc, cï man miäk köölë, wɔ bï nyuc miäk kööl ku wɔ ye Pathuyith ëbɛ̈n. Pathuyith tɔ̈ Juba tënë abï nyuc, ku abï rɔt dhuɔl lɛɛc, kë cï looi, cï luɔi mïthken. Na ye yom Thabit, ke mïth abï puɔ̈k, abï ke tääu nhial, abï ke laar Bor. Man ë kë liɛm ɛn week, ë tɛ̈ɛ̈uden nhial, acï ber kar muɔthulat. Na neŋ kë thiinduun tɔ̈, ku cie bɛ kuur abï mat ken ke raan dɛ̈. Ben ke tääu nhial, bï ke tääu arabia tökic, ku bï jäl athiäi Bor. Kë bɛ lim nɔm wek ëya, këda, we Pathuyith, we aɣeec Bor, këda, ee kë rɔt thii wiɛ̈rkë. Acïn londen dɛ̈ tɔ̈ peei, londen dɛ̈ ye ke la luui, yen ke ke luuikë, ke ke cɔi riɛɛr. Man acïn raan yï bɛ la luui ecin, na le luui ecin, ke raan nɔŋ kë muk ke kë rut, yen ka yï macakël dac guɔ la yök. Man keek ka ye ke them bï ke control. Na nɔŋ miɛtdun ca ya yök, ku ye raandun ca taap piɔ̈ndu, ku cïn të yï yïn telepun, ke yïn yuɔ̈p Köŋ Mayak, wala yuɔ̈p ɣɛn, wala yuɔ̈p Kur Kuɔl. Ku lueel rinke, abï gäm en, ku ka bï connect ken yïn, bï jam ken yïn. Man jam ku luɛl amiac kë jiëu ken yï ya, miac kë jiëu ken yï, cï man kɔ̈k keek aa thiik, aa thiik wäär acäk ber kuɛ̈n wek. Kɔc ŋuän aa lɔ ke tɔ̈ cï man Nhial ë thiik, cï man Majur ë thiik, ku cï man Col Manyɔk wäär ë bɔ̈ thiikic. Kɔc juëc kɔ̈k aa tɔ̈ ya, apiɛth bï keek aa support ke we Pathuyith. We aɣeec Bor we lɛc keek. Akaar buk tɔ̈ miäk köl në lɔ̈ŋda yic, buk lɔ̈ŋ keek miäk köl, miäk thëëi, ku bï jäl bï miäk kec kuɔ bï thiäi, cän yuïr ë riääk. Ku man cïn yuïr riääk, acu man ë riääk yuïr. Mät ë tɔ̈ ya, Mät ë tɔ̈, kɔc cï ber dhiɛc cï man thɛɛr ɣɔn. Mät ë tɔ̈, raan jël bɛ jam, mät aliu. Mät ë tɔ̈, wäär thɛɛr wäär, kɔc aake cie yöc yï ya. Ku akï rɔt ka looi, bï kakë looi. Man abï ya lɔ ke geer rɔt. Bäny ke section kedhie, tɔ̈ në Juba ënë, në ɣɔ̈nken ke dhïc yiic, we lɛɛc keek ku bï ya dhetem. Cän kɔ̈k aa ka yiëëc, ake cak yɔ̈ɔ̈k wäär ku luɛl yen, we piɛth ba naŋ section duɔ̈n. Manë section abï ya dhïc, we lɛɛc keek nyïn, abï ya dhetem, we lɛɛc keek nyïn kuɔ̈n yiic wedhie, kɔc cie wek kɔc wën ɣɛn. Wek committee wäär ca kuany, committee wäär ca kuany yen kut wëu, we lɛɛc keek. We lɛc keek lon dït ca looi, ë committee abï Nhialic abï thieei. We ɣɛc Bor tɔ̈ ɣön wääc, läŋkï keek, ë committee kë cï looi. Yen raan aye leec, yen ka yen dek wɔ miäk kööl, yen ka yen ë bɛ looi. Manë alɛɛc abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, na ba tɔ̈ wën wɔɔk, miäk kööl, ke yen ka. Deŋ Akuëi alec kuär arëët, lanu anɔŋ ka juëc ken looi keek, ku ke rɔt gam manë ke tɔ̈ ken wɔɔk. Bɛ̈ɛ̈r kë looi ya, ba këden wäär cɔl Pathuyith TV, ba bɛ support ya bï bɛ̈n nhial, cän Deŋ Akuëi ku nɔŋ ka ken jɔt e. Ke Pathuyith TV tɔ̈ col Marɛɛc enɔm, bï jɔu, bï jar nhial. Manë cu bɛ̈i wäär, acu bɛ̈i wäär, acu bɛ̈i nhial, akuma diëc aca lueel a Pathuyith TV abï dhil support, ku aca bï support atɔ̈ ke buk support wadhie. Manë atɔ̈ raan Bor, ku atɔ̈ raan Juba ënë, ku atɔ̈ raan Nimule. Manë kënë aliɛm ɛn week, acän ago Deŋ Akuëi akuɔny kööya, Deŋ Akuëi nɔŋ ka looi keek. We cak leec we Pathuyith nyin duɔ̈nic, an ke Mayɔm Col Yai. An mɔny Pathuyith, ku ɛn ka muk Juba tën. An bï tɔ̈ wën week ke ruɔ̈n kë yiic ke rou, na nɛŋ kë piɛth duɔ̈n yak kɔɔr bï ya looi bï baai ŋïn, ke yak lɛ̈k ɛn aba ya looi të cï cie wek ke luɛɛl thïn. Manë ya lɛɛc, an cï thök tɛ̈ɛ̈n rin ku wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin.